Шупашкарта тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ паракан центр уҫӑлчӗ. Вӑл Водопроводный урамри тӑхӑрмӗш ҫуртра Аня Чижова ячӗпе хисепленекен ыркӑмӑллӑх фондӗнче вырнаҫнӑ. Унта сахал тупӑшлӑ, нумай ачаллӑ е сусӑр ачасене ӳстерекен ҫемьесене йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Леонтьевсен иккӗмӗш ывӑлӗ сусӑр ҫуралнӑ. Аня Чижова ячӗллӗ фонд вӗсене пӗрре мар пулӑшнӑ. Вӑл шутра ачан сывлӑхне ҫирӗплетме те. Пилӗк ҫынран тӑракан ҫемье халӗ икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑнать. Арӑмӗпе упӑшки 35 ҫултан иртнӗ. Ҫавӑнпа вӗсем пурӑнмалли майсене лайӑхлатма ҫӑмӑллатнӑ программӑпа усӑ кураймаҫҫӗ. Юрист пулӑшӑвӗ питӗ кирлине ӑнланса илнӗ Леонтьевсем. Жилищный вопрос решать тума килтӗмӗр. Пире вот кунта камышлигенсем вӗсем пире звонить турӗҫ и каларӗҫ, что ҫамбек, ҫамбек, то что кунта юристсем пур, вӗсем пулӑшу пулӑшма пултараҫ. Двухкомнатный квартирта, но эпир пурӑнатпӑр амӑшпа. Вот. Пирӗн ҫурт майӗсене лайӑхлатас терет. Евгения Никишина 2018 ҫултанпа канӑҫне ҫухатнӑ. Унӑн ҫемйи 3 миллион тенкӗ парса пӗр арҫынпа ҫурт тӑвасси пирки килӗшӳ тунӑ. Анчах та пӗрремӗш хутне ҫӗклесен строительсем ҫухалнӑ. Ун хыҫҫӑн суд та выляса илнӗ Евгения Даниловна. Анчах та укҫана халӗ те тавӑрайман. Эп ку центра килтӗм консультаци тума, ыйтса пӗлес терӗм, мӗнле илме пулать унран укҫине. Вара унха ҫӗр пур тет, ҫав ҫӗр пирки заявлени ҫырса памалла тесе ӑнлантарчӗҫ мана кунта юристсем. Вот халь ӗнтӗ приставсем патне кайма хушрӗҫ каллех. Приставсем патне тепре кайса ҫав заявление парса ҫӗрне те пулсан илесчӗ мӗн чулта пулсан тесе. Пулӑшу пултӑр хуть ҫавӑнтан тесе. Ку центр пирки ирхине телевиденинче куртӑм, илтрӗм. Вара запоминать туса юлтӑм та адресне, астуса юлтӑм та килтӗм ҫав адреспе халь. Халь пулӑшасса шанап ӗнтӗ. Надежда Федорова юрист Лилия Измайлована та сӗнӳ канаш пама пултарчӗ. Вӑл 18 ҫулти сусӑр хӗрне пӑхса ӳстерет. Вӗсем Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче ҫул хӗрринче вырнаҫнӑ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Халӗ ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн урамри шавран хӳтӗлес тесе ҫавӑн пек ҫуртсенче пластик чӳречесем лартаҫҫӗ. Темшӗн Измайловсем пурӑнакан пӳрте ҫав списока кӗртмен. Хӗрарӑм тӗрӗслӗх шыраса ҫитнӗ кунта. Ҫакӑн евӗр тӗрлӗ ыйтупа килеҫҫӗ кашни кунах центра. Юстици ӗҫӗсен патшалӑх служби пулӑшнипе ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ыркӑмӑллӑх фончӗ васкавлӑ право пулӑшӑвӗ проект пурнӑҫа кӗртет. Ҫакӑн валли 260 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫывӑх икӗ ҫулта кунти юристсем 260 тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пама планлаҫҫӗ. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Ҫак пулӑшӑва ятарлӑ саккунпа пӑхса хунӑ 47 ушкӑнри граждансем тивӗҫме пултарӗҫ. Ҫавӑн пек ӗҫе Аня Чижова ячӗллӗ фонд 5 ҫул ӗнтӗ туса пырать. Малтанласа вӑл хӑйӗн хӳттине илнӗ ачасемшӗн кӑна яваплӑ пулнӑ. Халӗ центр алӑкӗсем ыттисемшӗн те уҫӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.